belo koni tumi che entani mega belo mane ha ni phua din ke chok che ase hala hemangtar mane chujun na hor prang jun det pul alang litum sungpik anlol asi ratum phan kardom pipajor lok kardom non nili ke dolake korkan 14 nong korkan thi ke parlo langlok to dhuni tok bi arong amekar dorsing rong hang ahmc nili do pipot si dak nili tum nang humri nang kok ma pulo tangte inut dorsing rong hang alang lichor amek chechar chepin lasi laso puthak si nili tum pini abiota bang ke lapan si nang paklang thek chotlo dome thak me lapen la son abiota kelang long wer ji aphan nalitum channel bang subscribe not amso se kate dome thak me